ду-кх ас кхин бер бах. Бах. Муха ву? Нормально. Могуш ву, муха ву? Далил вай, Мамад. Да, бах. А то дог догӀуш вац. Ага. Давай. Дукха снимать. Муха хетон? Ани дийр дуьйла ван варса. Шараг муха меттиг хетон? Оцу похо цӀе, молния цӀе, похо цӀе дигар заглавел. А молниеносно да, штурмировал. Жим сер, тун де жим тугуш сан чукхушум. Дела. Долуш дукха лева да. ХӀуманаш дац. Делем дехира вай, дегнаш адло бохуш. Эрах со, арми гуш хилар мас газ. Хималай не эшсан. Дукха ас кхин бер бах. Бах.